وليصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا مع الله يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. هذا الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم إخواني من أنبياء مالكة المقربين خلفاء الرسول الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه محمد غفر الله لنا ولهم. الفاتحة. الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم أئمة البيت المسلمين وسيدنا حجة الإسلام غفر الله لنا ولهم. الفاتحة. الذين أنعمت عليهم Fatihah keluarga kula panjenengan sedaya anak bojo kula kali panjenengan tiyang sepah marosepah mbah-mbah kula kali panjenengan asatid murid sedaya derek warga tanggi kanca jamaah ingkang sampun wangsul ngasen Allahumma fir lahum wa afihim wa anhum Allahumma yakubru radatan min diyadil jinan wa la yakubru khufratan min khafari niran ingkang sakit mugi paring saras selamat dunya akhirat. Sedaya kula kali panjenengan mugi dikabulkan Allah taala menjangki binalan husnul khatimah indal maut wa rahmatan ba'dal maut. Pada kesempatan saat ziarah kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma aslih lana kulla syu'un wa akhira bi ridha minkal uyun wa qdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rasul manun ya Allah. Al-Fatihah. أئمة البيت المتين رسول الله ابن أخوة الحبيب محمد وزل بوسع والنبوي سيدنا صلى الله عليه وسلم والد محمد بن مريم سيدنا صمد المغنى سيد محمد صلى الله عليه وسلم ومر بهم مجاجر محمد جاجر وعدل أن الله يا غفور مجاجر وأيها الدم مصروف الحضر يا الله وغسل الحضر ممن قص وأدم حبيب سيدنا عبد الله سكاف سلوف رسول الله وزل يا الله محمد المولى عبد الحمد ناصر من ناصر غفر الله لنا ولهم. الفاتحة. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه
لا يغفر الذنوب إلا أنت سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته الحمد لله الحمد العالمين حمدا وشكرا لمن قال في كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وشافعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إلهي يا الله أنت مقصودي ورضاك مطلبي أعطنا محبتك ومعرفتك ومحبة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجعل خير أمرنا آخرة وخير أعمالنا خواتمة خير أيامنا يوم نلقاك برحمتك يا أرحم الراحمين. Para hadirin, para bapak, para ibu ingkang kawula hormati, alhamdulillah wa syukurillah. Pada pagi hari ini Ahad 7 Sya'ban al-Mu'adham 1442 Hijriah. Alhamdulillah kula kali panjenengan masih ditakdirkan oleh Allah bersama-sama dalam majelis yang mubarak wonten Masjid Jami' Gresik menika binaringan sehat wal afiat saged pepanggihan malih bertemu kembali dalam pengajian Ahad menika. Semoga apa yang kita kerjakan ini menjadikan lantaran Allah memberikan ridhonya, diberikan husnul khatimah indal maut wa rahmatan ba'dal maut. Amin Allahumma amin. Shalawat salam kita tetap terus tercurah dumateng junjungan kula kali panjenengan sedaya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'da. Meneruskan dalam kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran. Kitab kula niki halaman 107. Mungkin yang kecil tadi 113 nggih. Yang jelas faslun fi sujudit tilawah. Faslun fi sujudit tilawah. Bab masalah sujud tilawah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Faslun utawi iki iku ana fasal suci ai hada faslun fi sujudit tilawati nerangaken ing dalem sujud tilawah. Fi sujudit tilawati ing dalam sujud tilawah. Wa huwa utawi sujud iku mimma setengah saking barang ya ta'akadu kang dadi kukuh opo al-i'tina'u memperhatikan merhatosaken bi kelawan ma. Sujud tilawah itu sesuatu yang patut dianjurkan benar untuk diperhatikan. Napa sih sujud tilawah? Sujud tilawah itu sujud karena tilawah, karena bacaan. Ada bacaan di dalam Al-Quran yang disebutkan wakila ada 14 tempat itu jenengan membaca ayat tersebut maka disunahkan untuk bersujud. Sujud itu ada yang dinamakan sujud tilawah, ada yang sujud syukur, ada pula sujud ketika posisi lupa, sujud sahwi. Jadi ono lali sahwi
Mari ngoten wonten pula nggih menika keranten bacaan tilawah, ada pula sujud karena syukur. Ada pula sujud di dalam sholat. Ada tambahan lagi sujud litadzallul, sujud karena untuk tadzallul, merasa hina di hadapan Allah. Kalau sujud-sujud yang tadi selain tadzallul ada bedanya, karena tadzallul ini bukan yang termasuk ditentukan di sini, maka hanya upaya seorang hamba itu merasa hina di hadapan Allah tapi tidak menggunakan anggota sujud yang 7. Jadi njungkung tok ngono. Krana tadzallul, krana hina nang pangeran. Biasanya tidak menggunakan seperti orang bersujud. Sehingga ada ulama yang juga tidak begitu sepaham ketika ada orang moro-moro sujud itu mboten seneng. Sering kula kebang kiai sepuh niku ana mari sembayang sujud takoni, sujud apa wong iki? Sujud apa wong iki? Ngoten mesti. Aja gampang-gampang sujud sih. Sujud apa wong iki? Kecuali tadzallul. Jadi tangane kak anggota 7, tidak ini, tidak ini, tidak ini. Kan pitu to nggih. Bathuk, tangan loro, dengkul loro, sikil loro. Dia mau jenggungkung ngoten. Ada. Karena merasa kepingin sujud, tapi tidak ada aturannya di situ. Ya udah, tadzallul, merasa hina di hadapan Allah. Nah, itu tadzallul. Sujud itu memang moro Bapak. Di dalam kitab Sabilul Ittikarnya Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, itu termasuk yang menjadi asar seseorang besok, menjadikan asarnya menjadi nur pada hari kiamat. Bekas wudhu dan bekas sujud itu akan berpengaruh benar di dalam posisi nur seseorang. Maka aqrabu ma yakunul abdu min rabbi fahuwa sajid. Tempat terdekat seorang dengan Tuhannya adalah ketika dalam posisi bersujud. Maka nikmatilah sujud itu. Nah, sekarang bahas tilawah. Faqad ajma'alan, teman-teman sepakat sapa al ulama alal amri ngatasi perintah bisujudi tilawati kelawan sujud tilawah. Ulama sepakat untuk melaksanakan perintah sujud tilawah. Sepakat kabeh. Fama lahum la yu'minun wa idza quri'a 'alaihimul qur'anu la yasjudun. Subhanallah, alhamdulillah. Sujud sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Niku kalau dibaca sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Niku nek sampeyan sujud. Nah, sing penting niku sujude napa wacanane sujude. Wis kadung sujud dungane lali. Apa ya? Sujud wae ya. Ini sujud. Anjane wong lali ya. Jadi yang penting sujud. Bacaan itu sunnah saja. Tapi nek sampean paham arti ini, masalah. Ini kan gini. Wa idza, contoh ini yang dicontoh jenengan itu. Wa idza quri'a 'alaihimul qur'anu la yasjudun, ketika dibacakan atas mereka orang-orang orang-orang yang tidak beriman, la yasjuduna Quran, mereka tidak mau bersujud. Sampean kok sujud? Sehingga diterangkan nanti muncul setunggal hadis dalam kitab Min Wasayar Rasul,
Ketika orang diperintah bersujud kok gelem sujud, setan ku langsung melayu, mau mangkel. Kenapa kok mangkel? Dulu nenek moyangku iblis diperintah sujud tidak mau bersujud, maka ketika ada seorang hamba mendengarkan ayat sajadah kok bersujud, maka membuat susah, membuat sengsaranya setan. Masya Allah, ngapain sujudmu? Nah ini kan tempatnya. Jadi di dalam sholat ataupun di luar sholat, di dalam sholat atau di luar sholat. Contoh misalnya hari Jumat subuh diperintahkan untuk membaca surat sajadah, baca surat sajadah. Kemudian di rakaat kedua dianjurkan membaca surat Al-Insan, hal ata al-insan. Itu perintah membaca surat, bukan perintah untuk bersujud, harus membaca sujud tilawah, bukan. Maknanya begini. Maka perintah anjuran Kanjeng Nabi itu ulama sepakat bahwa dino Jumat iku disunahno subuh membaca surat sajadah di rakaat pertama dan membaca surat Al-Insan di rakaat kedua. Nah, hanya saja kebetulan sajadah di rakaat yang pertama itu ada ayat-ayat sajadah, sehingga bukan berarti aku gak apal iki dawa iki wis nggawe surat sing ndek wae Iqra misalnya, atau idza sama'un syaqqat sehingga ada saat ayat sajadahnya, bukan demikian. Jadi perintahnya itu perintah melaksanakan membaca ayat, yaitu surat sajadah dan Al-Insan pun itu dong. Jadi mboten usah mencari yang lain. Artinya aku golek surat liya sing endek sing ana sajadah, bukan begitu. Bahkan ada ulama yang mengatakan malah nek gak apal ya surat biasa wae ndak apa-apa, gak oleh sing sajadah. Ngoten lho, ngoten. Misale nggih mboten napa-napa, tapi niki wau sajadah dan Al-Insan. Nah, itu yang terpenting. Pun niku yang harus kita pahami dulu. Pun waqtalafu lan sulaya sapa ulama fi annahu ing dalem sejuhune suhud iku amru istihbabin perintah sunnah amru ijabin utawa perintah wajib. Hanya saja ulama beda, iki wajib iki ana sunnah, berarti ada sampai mewajibkan, berarti istimewa. Sesuatu perkara yang satu sampai diwajibkan, yang satu hanya sunnah, berarti kedudukan sujud ini istimewa. Ono sing sampai ngomong wajib, berarti hebat. Seperti Imam Hanafi wajib, wah istimewa nih. Tapi nanti terangkan, faqala mengko dawuh sapa al-jamaahir, akeh ulama, jamaahirul ulama, akeh ulama, laisa ora ono iku biwajibin kelawan wajib. Ora ono apa sujud iku biwajibin kelawan wajib. Kata jumhur ulama, maka itu tidak wajib untuk sujud. Artinya nyeten, krungu tapi gak wajib sujud. Wa idza quri'a 'alaihimul qur'anu la yasjudun, gak sujud gak apa-apa karena tidak wajib menurut jumhur ulama. Bal mustahabun, balik utawi sujud iku mustahabun dan sunahkan apa sujud. Jadi sunnah saja di dalam atau di luar sholat, di dalam ataupun di luar sholat. Nah, niki mari ngoten diterangaken
Wa hadza uta ikilah istihbab iku qaul Umar bin Al-Khattab, dawone Umar bin Khattab. Wa Ibnu Abbas dan Abdullah bin Abbas. Wa Imran bin Husain atau wa Imran bin Husain wa Ibni Abbas bin Abbas wa Imran bin Husain dan Imran ibni Husain. Wa Malik lan pendapat Imam Malik, wal Auza'i lan Imam Auza'i, wa Syafi'i lan Imam Syafi'i, wa Ahmad lan Imam Ahmad, wa Ishaq lan Imam Ishaq, wa Abi Thawr lan Imam Abi Thawr, wa Daud lan Imam Abu Daud, wa Daud dan Daud, wa ghairi lan liyani madkur minal ulama. Nah, nggih. Ulama jamhur mengatakan gak wajib. Qala dawu sapa Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah, Imam Hanafi rahimahullah taala, huwa uti sujud iku wajib. Nah, beliau punya hujjah. Nah, wahtajjah lan gawe hujjah sapa Imam Abu Hanifah bi qaulihi kelawan dawuhne Allah taala, fama lahum la yu'minun wa idza quri'a 'alaihimul qur'anu la yasjudun. Niki dalile niki surat Al-Insyiqaq ya. Dalam surat Al-Insyiqaq beliau menggunakan dalil ini, fama lahum la yu'minun, fama lahum la yu'minun, ora ono lahum niki teng pundi niki di ayat 25, fama lahum ora ono iku kedue kufar wong kafir la yu'minuna ora gelem iman sapa kufar. Terus terangaken lagi, wa idza quri'a arikalani den waosaken, wa idza quri'a den waosaken alim ngatasi kufar apa Al-Qur'an Qur'an la yasjuduna ora padha gelem sujud sapa kufar. Alasannya Imam Hanafi menyatakan maka itu menjadi wajib sebab orang kafir tidak mau, maka orang muslim harus melaksanakan sujud. Itu perintah, itu pemahaman istimbadalnya Imam Hanafi. Nah, ini kalau Pak sampean kali kula akhiri ngertos sing ngeten. Kula wingi sampun nate matur panjenengan sanjang panjenengan, akhir zaman itu banyak opini-opini yang membuat kita bingung. Contohnya begini, orang itu kalau mau berbuat beramal itu mesti tanya dalil sahih mboten sahihnya. Ini dalilnya sahih apa enggak ya? Apa ada dalilnya ya? Untuk melakukan sesuatu loh, apa ada dalilnya ya? Nah, apa ada hadisnya ya yang sahih? Itu akhir zaman. Padahal yang demikian ngeten iki salah. Terus terang ini tulisannya lari. Mesti nggih bener niki ulama-ulama sepuh nggih bener. Akeh-akeh wong akhir zaman ku mesti takok. Iki dalil sahih ndak yo? Hadisnya sahih ndak yo? Apa ada dalilnya? Kita lihat di sini aja. Bab masalah sujud. Ulama-ulama sudah mencarikan hukum tentang sujud tilawah. Sampai-sampai Imam Hanafi menyatakan wajib dengan alasan Quran ini. Dari Quran ini, surat Al-Insyiqaq ini, maka beliau menentukan wajib melakukan sujud tilawah. Satu. Oh perlu sampai dalil hadis ini, mboten perlu. Oh perlu sampai dalil napa niku dalil yang digunakan, tidak tahu. Hanya saja kita ikut Imam Hanafi, beliau sudah istimbat dalil. Ya ini setunggal. Kemudian bagi imam yang lain
Imam ya Sayyidina Umar. Nanti terangkan Sayyidina Umar. Yang lain kok tidak wajib? Ada hadisnya. Cukup kita pelaku hukum ini melok ae. Oh, madhab 4 sudah menyatakan Imam Hanafi wajib, Imam Malik, Syafi'i, Ahmad tidak. Selesai wis mari. Lapo sampai nanti gubung-gubung golek hadis niku wow. Sebab ketika engkau sudah punya hadis sahih, maka mau kamu apakan hadis itu? Karena kamu tidak bisa istimbat. Teko hadis, teko Quran dijawab istimbat. Dek, itu baru hasilnya ini. Kini butuh matengan. Engkau tidak punya perangkat. Sampean balagho yo gak iso. Mantek yo ndak, usul yo ndak, kawaid yo ndak. Mau gaya-gaya hadis kok iku piye? Waduh. Winane wonten ser-seran niku lho. Wah, biasa. Masjid yang ahli sunnah adalah masjid yang tidak menyetel tip tarhim ngono, yang tidak ada wiritannya, yang tidak ada pujiannya, yang tidak ada keramaiannya, tidak ada hiasannya. Masjid al-sunnah. Dan kakinya berdempetan. Iku tulisannya nang ser-seran. Iki kalau sepat konco-konco apa kiai-kiai, yai, ya napa ngeten iki? Tambah ono. Masjid ahli sunnah adalah masjid yang tidak pakai genteng. Kanjeng Nabi ben darano genteng, ahli sunnah sing gak gawe genteng. Sing gak gawe napa niku keramik. Wis waran terus. Wis waran. Iku terusan pisan. Lho niku nyoto Pak, ini karepe yo opo wong. Ini saestu niku. Kalau Anda bilang secara dalil, ayo, tapi yo dak nalar kamu bilang begitu. Yo opo itu. Jadi kayak arti substansi ibadahnya tidak dilihat, didelok ngono-ngono tok. Tok yo opo. Saran lagi, tulisan pisan. Sing gak gawe genteng, sing dak gawe napa niku karpet, sing dak gawe keramik iku sih Pak. Subhanallah. Ini gua akhir zaman wakil ngoten, kamu wadah tiang ngoten. Dan itu banyak tertipu. Kita, ya Allah bingung Ustaz. Nah, nggih. Menurut saya begini loh. Lagi muncul malih nih Pak Mujmar. Kali ini khilaf memang khilaf. Nek ngapunten nggih. Ustaz, wong mati niku adik di adzan ta Ustaz. Adik dikomati ta. Itu banyak sekarang. Kebetulan maaf ini teman-teman yang berkecimpung di sekitar wilayah itu mesti gojang. Ngene lho Cak. Nek keluarga yang njaluk diadani ada nono. Nek gak wis jarno wis. Keruwet-ruwet. Nek ada nono. Nek gak ya gak. Tapi saya ceritakan. Dalilnya ndak ada. Dalil mana? Ngeten lho. Coba dibaca kalau ndak salah di Muhadzab nomor tembung di kalau maca ngeten. Kiasnya, ini kalau ngomong ahli ilmu loh, ahli ngambil dalil ya para ulama, fikih, hadis. Kalau ada anak lahir diadzani dan dikomati, maka layaknya kiasnya ketika ada orang mati diadzani dikomati. Wis mari wis. Niku pendapat itu ulama-ulama fikih. Wis kalau melok niku, ojo ngomong hadis mana. Ulama hadis berhenti di dalam masalah hukum hadisnya, tidak sampai pelaksanaan hukumnya. Kalau ingatkan, hadis sahih hadisnya itu berhenti di masalah dalilnya, tidak di dalam pelaksanaan hukumnya. Pelaksanaan hukumnya di wilayah istimbatud dalil, yang ngambil dalil para ahli fikih dijobono tek tek tek. Iku durung mari, Pak. Nek hadis sahih. Tapi nek wis sudah masuk pelaksanaan dalil ya siku. Ono sing lakoni wis melok iku wae. Lah sampean ya apa? Lho nek aku meneh njauh diadani njauh dikomati. Kalau wis ngono nek aku dhewe meneh njauh diadani komati. Selesai. Maca diwaca ya wis. Takoni malaikat pokok kula kan. Gak dikongkon wis kadung mboten napa-napa penting wis adzan qomat. Tapi di dalam i'anah talibin adzan itu li tahfifil adab, untuk meringankan siksa. Selesai.
Jadi adzan dalam orang kubur itu meringankan siksa. Asniku mawon. Dan seneng Pak kalau ada orang, maaf ini, ada orang melakukan yang lain nggak kau marahi. Contoh, di satu kejadian Temponorogo teng pundi iku wasiat, engko aku nek mati tolong setelno Kebogiro. Ayo saya milih di Kebogiro tak adzan sampean. Dang dong ya. Dan sekarang yang umum sekarang ndelok nek kula ya Ustaz. Sakniki ngapunten kanca-kanca sing ahli terbangan, nek mati terbangan. Gus Kelik terbangan. Kalau ini kanca Trenggalek, Afat. Pas wae nama aku, ya napa? Ya napa? Semonggo-monggo wae. Tinimbang Kebogiro itu wonten ngoten niku nek. Saestu ojo selawan. Wis gak harus. Tapi memang benar di Mekah, di Madinah. Kalau semerap teng Madinah niku ndak ada apa-apa memang. Kalau nate nguber wong dikubur anu. Kalau paham iki nek sembayang nang ngarep gak iso melok ngubur. Kalau sembayang mucuk pinggire lawang bab napa niku? Babul bakek mucuk. Mari salam langsung kula melayu. Sebab apa? Mereka naik mobil. Apalagi sekarang di Madinah itu ada mobil langsung kene ngomoyo kono semua motor. Jadi sampai di sana di tempat penguburan itu mereka sudah menurunkan jenazah. Yus kan apa? Yus gak diadani kau ada. Ya tidak apa-apa lah. Budayanya seperti itu silakan, tidak apa-apa. Monggo mboten. Tapi kalau andai kata dipilih disuruh di sini ya adzan. Kenapa? Saya tidak bawa borek ikut tanah haram masih gak adzan gak di sini. Bukan tanah haram salah melok adzan wae. Nek kula ngoten sederhana wae. Pun nggih. Ini jadi supaya tahu bahwa pelaksanaan sujud tilawah sama. Kenapa di bab ini tidak ditanyakan mana hadisnya? Yo ngaji. Ngene, mana hadisnya? Jadi orang kadang pilih-pilih tapi tidak melihat keseluruhannya. Wahtajjalan gawe hujjah. Wahtajjalan gawe hujjah. Sapa al-jumhuru akeh ulama. Al-jumhur jama'i jamahir. Sapa al-jumhuru akeh ulama. Bima kelawan barang, bima kelawan hadis. Nah, bima iku mairupane hadis, bima kelawan barang. Sahha kang sahih. Sahha kang sahih. An Umar saking Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu an. Saking Sayyidina Umar an Umar saking Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu an. Annahu nyatane hadis setuhune Umar bin Khattab iku qara'a maca sapa Umar Ibnul Khattab alal mimbari ngatasi mimbar yaumal jum'ati ing dalam dina Jumat surat An-Nahl ing surat An-Nahl yang di situ ada ayat sajadahnya hatta idza jaa sehingga ari kalian temek apa as-sajadatu sajad sujud hatta idza jaa teka apa as-sajadatu ayat sajadah nazala mongko mudun sapa Sayyidina Umar fa sajada mongko sujud sapa Umar wa sajada lan sujud sapa an-nasu nusa. Iki khutbah lho iki. Khutbah maca ini mudun. Ayat niki. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal malaika وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. Mudun itu maksudnya teko khutbah mudun sujud. Sayyidina Umar sujud, semua sujud. Itu satu kejadian. Kali kula nate sanjang jenengan ada tahu sendiri kejadian di tempat sa'i menjelang buka puasa wong penuh rame Pak. Kenapa kok rame? Areal masuk sudah ditutup,
keluar boleh. Jadi gini, orang bulan puasa itu kadang yang pakai ikhram boleh masuk masjid, yang ndak ikhram ndak boleh. Dulu ketika belum pandemi lah, nek wis mlebu wong gak metu ngenteni teng pundi niku teng area yang ditentukan. Contoh nih ya, misalnya ini misal Masjidil Haram, sana sa'i ke sini sudah ditutup. Jadi sing mlebu sa'i gak iso mlebu ngarepe, sing teko sa'i gak iso nang ngarepe. Untuk ngarepe ditutup maning. Tapi ada orang di situ banyak. Kok nang ngarep gak iso nang ngarepe, nang ngarep gak iso nang ngarepe. Jadi berlapis. Jadi nek wae Ramadan iku bingung, Pak. Sampai nonton sa'i, yus kok sembahyang maghrib nang sa'i. Ate maju ndak iso. Udah tutup menjelang nutupe misale adzan maghrib jam 7 jam 7. Jam 5 sudah ditutup. Tengah 6 sudah tutup. Dadi wis tutup kono nang kono. Nek rene rono iso, dari ke sini ke situ bisa. Tapi balik mana enggak iso. Wah itu. Sing repot wong kenceng aku masjid di sini budal jam 3 gitu. Tutuk ngarep ngarepe Ka'bah. Wae sembayang kebelet ngoyo, balik, dah iso balik. Wis iku. Dak susah. Ya apa ya siku sebagai hukume ngono. Wis atik manuk anu Pak di situ. Tak iso. Wah itu memang gitu. Lah, ketika itu posisi penuh itu ono wong oleh ngundang undak-undakan. Entene buku nang undak-undakan. Maca Quran. Saya lihat surat Al-Hajj. Dalam surat Al-Hajj itu ada 2 kali ayat sajdah. Bari wong lungguh, mari kita maca mudun, tek sujud. Mari ngono munggah maning. Nggak langsung ngaji maning. Kemudian baca lagi ayat sajdah, turun lagi. 2 kali sujud. Ya Allah. Wong iki temenan, nek dikon sujud temenan. Kayak gini biasa, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Apik sian, apik niku. Sujud luwih apik. Sujud luwih apik. Ah nggih. Subhanallah. Istimewa nih, Pak. Pun atas hatta idza kanat sehingga ari kalan ono apa al jum'atu jum'a al qabilatu kang ngarep apa Jumat Qur'an mongko maca sapa Sayyidina Umar biya kelawan surah An-Nahl hatta idza jaa ari kalane teka apa as-sajdatu idza jaa ari teka sapa Sayyidina Umar as-sajdata ing surat sajdah qala mongko dawuh Sayyidina Umar ya Yunas pada Jumat berikutnya Sayyidina Umar maos malih yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Coba bareng maca beliau sanjang ya ayuhan nas he menungso innama numirru angin pasti ini innama numarru atau ngeten iki liwat niki marro ya mer. Nah itu namurru misalkan innama namurru angin mestine liwat ing kita bisujudi kelawan ayat sing engken sujud. Nah nek nu'maru den perintah niki wa innama namurru angin pestine liwat kita bisujudi kelawan ayat sing ngongkon sujud. Faman mongko utawi sapane wong ku sajada sujud sapa man faqat asaba mongko teman-teman bener sapa man. Lah awak dhewe iki ya ini khutbah kayak pelajaran. Iki kene pas maca ayat sajadah. Mari ngono kalau ada orang yang bersujud faqat asaba mongko teman bener atau mekenani sapa man. Waman utawi sapane wong lam yasjud kang ora sujud fala isma mongko ora ana dosa iku maujud ali ngatasi man. Jadi kalau ada orang sujud bener sing gak sujud gak dosa diterangno Sayyidina Umar. Masyaallah Umar. Jadi seorang yang mempunyai sesuatu
kelebihan di mana memperhatikan meneruskan apa yang diajarkan Kanjeng Nabi iki sunnah kika ya awak dhewe tutuk kene sing sujud monggo sing mboten sujud monggo perlu diterangkan ngoten niku sami ayat salat subuh dina Jumat ngeten iki sunah nggih mboten diwaca nggih mboten napa-napa mestinya tidak perlu kita bersilang pendapat tentang itu karena itu memang bukan satu kewajiban. Barang nek mboten wajib nggih mboten wajib mawon. Nek sunah nggih sunah sampeyan lambai. Pun. Walam yasjud lan ora sujud sapa Umar. Ketika mari ngomong ngoten, Sayyidina Umar mboten sujud. Ya, sing sujud sae, sing mboten sujud mboten dosa. Sayyidina Umar ketika itu di Jumat yang kedua beliau tidak sujud, menunjukkan itu. Sampai kata supaya ngambung Hajar Aswad niku. Ate ngambung ate ngomong bareng. Coba awakmu iku dak diambung Kanjeng Nabi, dak katene tak ambung. Tapi mari ngono diambung karena pernah dicium kanjeng Nabi. Itulah Sayyidina Umar memberikan pemahaman kepada kita sama kaum muslimin. Masya Allah. Pun rawahu riwayatkan hadis sahih al-Bukhari Imam Bukhari sampeyan tingali di dalam bab fi sujudil Quran babu man ra'a anna Allah azza wa jalla lam yujib as-sujud. Masya Allah nek wong gelem sujud nggih istimewa Pak. Sujudnya ya napa sih nanti kamu ada di sini mungkin ada ya. Ada banyak cara kan. Nanti ya. Belakang mawon pun. Ya Yuhanna. Wa hadzal fi'lu utawi ikilah perbuatan wal qaulu lan ucapan min Umar saking Sayyidina Umar radhiyallahu an fi hadza ing hadzal mujma' ing dalem ikilah kang den sepakati iku dalilun pertondo zahirun kang pertelo apa dan itu sudah menjadi dalil yang utama. Maka laksanakan bahwa itu memang bukan satu kewajiban. Ngeten lho Pak nggih. Sampeyan lak wis maca Quran nggih. Sampeyan nek wis maca Quran, mulai sakniki nek tutuk sajadah sampeyan sujud tok. Pun ngoten mawon. Cek tahu. Sampeyan kali kula diperintah sujud, sampeyan sujud. Misalnya maca dhewe mawon. Tutuk ngono nek di membaca surat apapun dalam surat sajadah, dalam surat yang tadi, ketika sampai mendengarkan itu maka sampean bersujud. Contoh misalnya dalam surat sajadah, innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dzukiru biha kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Masih Quran logo sujud. Sajada wajhadilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu bihaulih wa quwwatih fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sajada wis sujud wajhi wajah ingsun wajah kita lilladzi kepada zat khalaqahu sajada lilladzi khalaqa sawwara khalaqahu yang telah menciptakan wajahku wa sam'ahu pendengarku wa syaqqa sam'ahu dan ya basaru mata nggih peninggalku ya Allah yang telah menciptakan wajah kemudian pendengaran dibukanya apa ini wasyaqqa sam'ahu dibukanya juga apa ini pendengaran. Masya Allah. Fa tabarakallahu bi ahsanil khaliqin. Sajada wajhil ladzi khalaqa wa sawwara wa syaqqa bihaulih dengan kekuatan Allah wa quwwatih dengan daya Allah kekuatan Allah fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Semoga zat yang paling bagus dalam menciptakan memberikan berkah kepada kita sujud. Sebab malaikat nggih diperintah sujud nggih sujud di
langit yang ketujuh itu. Wis monggo sampean lakoni. Sekali-kali sampean maca Quran, salah satunya ada satu khatamannya itu sampean dengan bersujud. Karena sampean ya wis tahu khatam to nggih, khatam. Perkara setahun bisa. Nah, ngeten niki lho, Pak. Ngeten niki lho. Iki ate poso, iki ate poso. Sampeyan eling-eling, tutuk jus piro sampeyan niku? 15 to. Wis kejaran iki. 15 dina iki khatam. Dadi engko awal Ramadan itu nanti sampeyan jus 1. Apa tuh wah iki. Engko poso terusno ae. Umume iku poso terusno ae. Wah apa ini? Nek sakit gini kan oleh jus piro yo? Jus 20 selama ini sekarang tanggal 7 Sya'ban. Maka ketika 7 Sya'ban berarti 22 hari lagi akan Ramadan. 22 hari untuk menyelesaikan kekurangannya 10 juz tadi. Supaya nanti awal Ramadan jenengan di juz 1. Nah niku saya. Berarti ada riyadhah Qur'aniyah teng mriki. Ngene kalau nanti cita jenengan balik sing ngaji lawas mesti perlu. Kalau nanti kepanggih tiyang wong wis tuwa, wonge ganteng pelinting, piyai ireng, jaket kulit teng bandara. Mari ngoten kali kula Jakarta cancel. Di Jakarta cancel itu 1 hari menjelang Ramadan pun krono cancel kita di eksekutif long. Nah, eksekutif long longgo wis bareng kabeh iku sing maca koran ngene iki gak wong niki wau sing celonoan kados Itang Yunas ngoten ngarep sarung mburi celana lak ono nggih ngarep sarung mburi celana mari ngoten buka tas niku isane Quran kurasan maca. Waduh, istimewa wong iki rek. Maca. Mari entek diwaca ngene. Dilalas pesawat sak jejer kali kula takoni. Saya lihat jenengan kok tadi baca. Oh iya Ustaz. Ini kan nanti malam kan sudah apa ini? Tarawih nih. Iya. Saya kurang 5 juz ini. Saya kurang 5 juz. Maka saya kebut sekarang baca 5 juz. Iku wong sing pengusaha lho sing ngono. Awak dhewe sing gak pengusaha duduk kiai gak maca ngono. Iku iku saya kurang 5 juz Ustaz. Astagfirullah. Ki padha nyelentik kula nih. Aduh, awak dhewe dak mikir ngono. Astagfirullah. Iki bagus iki Pak. Sampeyan terus ngompong niki. Sebab ngeten. Sampai lak sering kepiring surat Yunus 85. 85 87. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Surat Yunus. Kul dawu sira Muhammad bi fadlillahi klan fadilai Allah. Napa rupane? Tafsir semua menyatakan yal Islam. Maka dengan fadilah Allah berupa Islam. Maka itu adalah katakan dengan hidayah itu. Wa bi rahmati dan kelawan rahmati Allah. Napa? Ayil Quran, rupane Quran. Dengan Islam dan Al-Quran, fabidzalika falyafrahu, maka berbahagialah kamu. Sampean wis Islam, wis seneng maca Quran, wis seneng kok, aja sampe gak seneng kuduan. Napa? Huwa khairun mimma yajma'un, itu lebih baik daripada apa yang mereka kumpulkan, ay min khatamid dunya, dari remuk-remukan dunya, si apian sampean, sebab wis dikai Islam, wis dikai Al-Qur'an. Iku sampean delok. Mane ndak oleh susah sampean niku, Pak. Wis aku ya wis Islam ya sampean. Ngomong awo ya Quran ya tak waca, kari melajari terus. Itu harus senang. Fa bidzalika falyafrahu. Kamu harus berbahagia. Masih sudah seneng, alhamdulillah. Sik ditakdir seneng maca Quran bendino, alhamdulillah. Awak dhewe sik paringi Islam. Kenapa? Karena ada orang yang khirman. Tadi saya ulangi, khirman. Kenapa? Terhalang dari Islam banyak. Ada yang terhalang dari Quran banyak. Ono wong Islam tapi gak seneng Quran, wah terhalang mereka. Nah, ini makanya fabidzalika falyafrahu, karena itu berbahagialah engkau.
Ojo susah, ojo susah. Nikmat, enjoy saja nih. Pun. Wa amal wujuban apa tapi wa amal jawaban ataupun jawab anil ayat sing ayat allati ihtajja kang gawe hujjah biha kelawan ayat sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah. Sedangkan bagaimana menjawab Imam Abu Hanifah, Imam Hanafi radhiyallahu an fadhahirun maqadhahir. Fadhahirun maqadhahir. Li'anna al-murada karena satuhune kang den kersakaken iku dhammahum modo ing wong kafir ala tarkis sujudi ing atase ninggal sujud. Itu kan sudah zahir. Kata Imam Nawawi menyikapi hujahnya Imam Hanafi. Karena apa? Yang dimaksud adalah mencela orang kafir yang tidak mau sujud takdziban krana ndustaaken kama koyok barang kola kang dawuh sapa Allah taala balil ladina kafaru yukazzibun balil ladina kafaru yukazzibun balik wong-wong kang akeh kafaru kang padha kafir iku yukazzibuna padha ndustaaken sapa alladina. Memang mereka mendustakan, tidak mau Quran. Sampeyan diparingi fabi rahmatihi. Tafsir yang lain dalam At-Tabari, kul bi fadlillah ayil Quran wa bi rahmati ay ahlil Quran. Ngoten riwayat yang lain. Masya Allah. Wasabatalan tetap fi sahihaini dalam sahih Bukhari Muslim an Zaid bin Sabit saking Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu. Zaid bin Sabit itu peletak dasar ilmu faraid. Ya. Kalau nanti maos Zaid bin Sabit orang yang peletak dasar ilmu faraid. Artinya peletak dasar itu dijadikan bapak faraid. Nek mboten lepat. Beliau penulis wahyu Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah. Berarti pinter gitu wae. Faraid itu kudu dipelajari, Pak. Didik-didik dipelajari. Saat ini ngapunten. Anda cari saja di aplikasi-aplikasi yang membahas faraid. Contoh, kalkulator faraid ada. Ini kok penting. Sambungno kali ilmu sampean ngaji faraid, pasno kali niku dicek. Contoh misalnya, contoh. Ada pertanyaan, Ustadz, ini ada seorang, ya gimana? Ini ada orang meninggal, tidak mempunyai putra, tidak punya suami, tidak punya anak, oke? Punya saudara, punya laki-laki, punya keponakan, saudara, punya banyak, ponakan dari saudara laki-laki ada banyak. Nah, ketika tahu seperti ini maka orang kan tahu, maka hartanya akan sampai di mana ini? Nah, didelok. Iki wong tuane wis dak ono, anak dak duwe, bojo dak duwe, monakan akeh, lanang-lanang teko dulur lanang. Tapi ono dulur lanange, maka otomatis yang dapat saudara laki-laki tok. Ponakan sakmono kabeh gak akeh. Nanti ono untak, Ustaz. Niki tiyang sakit Ustaz, sing ngramut ponak-ponakane. Mati Ustaz. Terus warisannya tiba sini. Tiba pamane. Loh, pamane gak melok-melok. Gak melok-melok piye? Sing ngramut lain. Yang lain. Ngeramut urusan engkau khidmah kepada Allah. Untuk bagian sudah tentukan Allah. Walaupun misalnya saudaranya tidak tidak membantu, tetap warisannya tetap duluri. Aku tuh ngono. Gak fair apaan ya pangeran kok gak fair. Tak ceritani mawon. Ya Ustaz. Sampeyan eling mboten? Saya pernah cerita. Ingat ndak kamu? Ada cerita dalam Bani Israil niku wonten tiyang mlebu guwa, mari ngoten nutup watu, dasok metu. Akhirnya masing-masing tawasul kebaikan. Salah satunya ono uwong ngomong ngeten, Gusti,
kula ben nate nemu wedhus sak pasang Gusti. Ini tawasul kebaikan kan boleh. Ya Allah, saya pernah menemukan kambing sepasang. Kula rambut Gusti. Tiangnya pun ngalih Gusti. Sehingga jadi peternakan kambing yang banyak, insyaallah. Mari ngoten kula ketemu sing duwe. Pak, sampean biyen tahun sakmene ninggalno wedhus loro, wedhus sampean niku. Lho iya ta? Iya, lanang wedok. Pun kula rambut, alhamdulillah. Sakniki wadah niki wedhus sampean niku. Dadi sakmene kathah. Iya ta? Ya matur suwun. Ambek wong sing dirambutno wau wedhus sing asli ambek padha kabeh digewok kabeh. Sing rambut gak dikei blas. Ya ana apa ngoten niku? Tawasul kula mboten dikei napa-napa Gusti. Nilalang ngapunten, watu nutupi guwa, buka grek. Kula warak kanca-kanca wau. Dongamu mandi kaya wong iku mau. Galak-galak eblas. Ngoten Ustaz nggih jadi. Dongamu mandi. Nek kon nrimo keliru, kon nek kon gak nrimo dongamu mandi kaya niku wae. Kon ngramut apa iku wong sing lara mau warisane tiba wong liya. Nggih pun Ustaz kula sampe akan misiku dongamu mandi kaya wong sing nang jero guwa nek kon kepingin. Ambek ngeten. Wis ikhlas. Nggih. Ngene oleh welasan terimon. Itu begitu. Harus sampaikan. Loh, itu di faraid, Pak. Maka saya disabet seperti ngoten niku. Pun terakhir mari ngoten diterangkan annahu satuni Zaid bin Sabit iku qira'a maos Zaid bin Sabit ala Nabi ngatasi napa niku ngarsane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi maca tengah-jenge Gusti Kanjeng Nabi. Mari ngoten pas maca teng ngarep Kanjeng Nabi, falam yasjud mongko ora sujud sapa? Sinten niki? Zaid. Saya pernah membaca Quran atau Nabi bisa falam sujud maka tidak sujud. Napa ayatnya? Wa antum fasjudu lillahi wa'budu. Terakhir. Wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Gak sujud berarti ya gak wajib. Nah, Kanjeng Nabi tidak. Wasabatalan tetap fi sahihain dalam Sahih Bukhari Muslim apa ana satune Gusti Nabi Muhammad Rasulullah sallam iku fin najmi sajadah sujud fin najmi in dalam surat An-Najm niku. Tapi satu riwayat juga ada yang sujud Kanjeng Nabi. Fadalla monggo nuduhaken ala anna ing atase sujud iku laisa ora ana apa sujud iku biwajibin kelawan wajib. Muga-muga beto manfaat dini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman. لا إله إلا الله المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله كل يوم هو في شان. لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان. إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا محمد النبي ورسول ربي زدني علما ورزقني فهما. آمين. الفاتحة. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صل على محمد.